Maggie. Was Misha Claire agus show my Oideas Colm ó Oideas Gael. Will ein cheolchoirm an Sean ar mask? Will ein an Sean hain an cheol ar bit? Neil. Okay, so better going in Sean which piece of bheadóg faoin geol agus muid dul ar Sin trí tún a hainmar an sin tá sort trí sais dausa in air na going tá dausa set in a mean daoine le partneri an sin tá dausa step ar nos river dance agus an sin tá dausa ar an sean nos comát an duine ná lo hain ag dausa. So sin trí pert a hainmar an sin no jigs. Deag ná bín na tunes bín legan amach ar na tunes bín gá fort in na tunes deag ná beidir a hug muid ar an céad fort agus B ar an dar fort. So beidir shine tú A fui go, B fui go, agus a ras a ríis go dtí an céad fort a ríis. Agus tá sé sús an duine tá senim cé beidir tá siad chun an tún omláin a hennim an sin. Agus nuair chuann tú níos mó na tún amháin le céile, chuann tú deag ná pert le pert eile so fanan tú leis an 6 tún céine agus tugann tú set ar sin. So sin set a chuirmar le céile le 3 pert agus bín animacha Ashtuk nach mé ar na tune. So an cé cean ná the blackthorn stick, an dar cean ná the frost is all over, agus an 3 cean what an fear sin anyway. Yeah, sin é. Ní lein seo go going bhí lá. 6 penny money an tanamatar and 3 cean. Yeah, so nuair atá tú a géisteach le ceol beidir a sesiún an duine a tosín an tún tá an rá acu cad a choirí siad in níag, so cai gachtain na eile fannacht agus éisteacht amach chuirtá le tacht in ag an céad tún. So sin mar aibríonn sé. Táid gon cúpla hornpipes dhéanamh inis nó chun tipi. Is sé an tanamatar an céad cean ná The Rights of Man agus sin ceartan na cinna déine ceapam ní hé fear a guna man á. Beidir go an anam sin beag an íon sean aisianta beidir go sin dún an ceantin nachú. Agus McMahon's an dara cean.
couple of sláin on a henna manish. Tá certain no sound size tune difriúil a hennim I cantracha difriúil a timpeall na tíortha. So mar hampla na sláin an tagan siad ó chundé círi agus clusin tú go leir polkas an sin comá. Agus deagad ná bíon orlaisí difriúil a freisin a cantracha difriúil so I chundé círi bíon go leordín sin an busca ceol nó an accordion agus an concertín comá. Seo gá sláán a firmer ó Cormac Begley agus síanam gur scríb Padar ó Riada gá tún seo bíon Padar ó Riada ar an radio go minic ag leirtas Gaeilge agus ag senam tún so beidir gluisi sibh ar radio na Gaeltachta é. Is mac Seán ó Riada é Padar agus ceapam go bhfuil slides cosúil le bád ag tríd an airige tá sé cosúil le sin an rhythm mar sin. Trier? Trier? No bad. I think Trier. Trier. Okay. Agus. I gur tú bontan was an can sin. Gur henna bhar one eile. Yeah. Tá sé go brav ag seintar ise go lúdar le daine eile. Bhí mé ar fá blian go le ag sein cheol sa bhaile. Agus an green fósig tan of even way freshen. So shine imagination couple real. Tá real so timing cahar.
agus an bailcha aithníonn tú an rial ná tá tú ná Black and Decker a rá agus an siún á henam, so má tá tú ná é sinna dhéanamh tá is go gur bhfuil rial agat. Okay? So sean muid cúpla rial díhanis. Barlin nach Conning sibh Black and Decker nor Tommy ag seint. Galánta ná bach leis. Okay. Is as bailile á clia muid agus sin tunes a fála mí déimáile á clia agus an fear a thug a lán ceol dún sé mó uncle Paddy Tracy, flute player cáiliúil ó Galibh agus thug sé an ceol go léir dún agus an dara rial an sin ní léon anam ceart ach Ger Paddy gur an tanamatá ná an méo rial ach ní aithníonn ceoltóir eile an rial sin leis an anam an sin, so is anam I ceapam gur chuir Paddy ar. Bhí nó ag Paddy an go héine chuir tún, beidir go neann sé daimmar an fí anam den tún agus so bheith an go difriúla going ornta ar na tunes ná ar bheith ag daoine eile in sna sessions. Scribble mí haháin bhí an aimse go donna agus thug sé tún nua dún agus thug sé the Stormy Night ar ach ní sin an tanam ceart ar churbeth an sin. An cé cean an sin ná the Morning Thrush agus beidir gur coolla sibh faoi fear dearbhanam Seamus Ennis. A bhalig go leor ceol timpeall na tíre, cúise timpeall ar ruthir ag déanamh Taifeadadh ar ceoltóirí scéalaí
Arani le tape Taifeadadh cool an ruther ach sílim gur ahar sémas ennis a scríb an sin sin nach dad. Ní ráis go mé sin. So go mé ceart bhí sin sin gohfuil. Ever a shade criminal. No, na bhfeadóg. Yeah. So dan chun set a hennim díobh an bhfeadóg stán inis. Tá bhfeadóg stán anna cosú leis an flút. Úsáidan tú na méar céine an bhfeadóg stán agus an flút. An difriíocht is mó atá ná tá an ambature an seo agus strain tú thráthnóna bhéile. So an deacracht is mó bhín sa dína agus iad tosúach ná an fumáil. Ach tá sé anna cosú le má tá tú síos ag an teachtarna níos déine agus tá bud é glíine agat agus má dhéon tú iirecht an fumáil ar an bud é glíine sin an díirc mar ggéine is dhéanú ar an flút. Tá sé peall an seo agat agus sin an áte héin na méire. Bíon daine chuceistrim go minic céim fág bhfuil an gáchi an breise ar an flút nach mín ar an bhfeadóg. Ach má swinoíonn tú air, má tá tú sin an bí, sin an céad nóta, an fum den bí tugann sé amach an peall faoi. So mar sin ar an D tugann an fum amach an seo, so má hainm an scála an sin. Má bhainm an písa ar bhain. Níl sé géirí. Níl sé géirí, fansa, ceol mé ar an ceann eile. Is an tas. Agus má bhainm an písa ar bhain, plus tú cad a hálíonn. Tá aithríonn sé na nótaí ar bhain, so tá an písa dearna ag tastal ar an flút. Ach tá na méar díobh mar an ggéine, so tá sé anéisce tosín go leor daoine agus iad ag féil am cheol traidisiúnta ar an bhfeadóg stán. Sin an uirlis is éisce le tosúach ar agus an sin bugann siad a rá beidir go uirlis eile flút anéisce le bug a rá agus na PB mar an ggéine tá siad na PB linn tá siad anna cosú ó héh na méar de. So Sean muid could betúndí ben bhfeadóg stán an scur féile bhí iad tustal. Fog mé sé cúpla kick do a bhfeadóg stán so beidir nach bhfuil sé. Feic mar go Yeah, bhfuil sé. Okay, tá sé. 3 euro in cake and car in Catalan. Care in there? Okay. Okay.
your slip sheet. Muid gon cúpla puirtlúsca a henna manis. Puirtlúsca an 6 tún sparlam sa bheith senam spralamid. So tá trí cin seo going the dark-haired lass, Deborah the dancer, agus give us a drink of water. Yeah, the yeah. Can you listen to us? Okay. Yeah. Do the G again. Okay. Let's start again. Okay. Okay. 1, 2. Tá muid gon cúpla barn dances a henna manis. Mar bhí mé rá níos luúthe bín tunes orthe go sort a hagan nó counter agus a bhín a hennam go minic ann. Barn dances tá clúgus cáil orthú ón counter seo. Agus an céad ceann ná Kitty Sean's agus bhí Kitty Sean ina chónaí a tílan. Agus bhalig si anna cuid tún agus airán agus tháinig daoine ó fud na tíre agus ó fud an down chun búla lehí agus bhí clúgus cáil orthaí agus down glór daoine timpeall na háitin na tunes lehí agus bhí si is bhfuil mis lehí actually an seo bhí heháin bhí cheolchoirm mar siúil an seo agus bhfuil mé lehí an tún han sé go mór lehí bheith dasa comá cúpla an breisí dasa ní sin ban an specialty so seanna muid Shiny Mid and God Chincha.
ceol timpeall an counter seo agus is an violin nó an fiddle a hain an daoine ag an ná timpeall an counter seo agus bín tunes difriúla acu an seo ná mar bhín in éon áit eile sa tír. Is mór an trua nach go chead a bheith senim na tihí torna faoi láthair mar de an ná bín ceol bio ionach síos an sráidbhaile an seo. Agus bín cúpla féile cáúil ar siúil timpeall an counter chumá de an ná ní Lúnasa bín an seachtain na fididir ar siúil agus tá an daine ó gachát gon an ceol a cloisteáil agus chun senim agus rangan na ceol dhéanamh chumach siad go siad ar siúil ar lína faoi im líneach bín flá acu chumá ar an garí chumá nach mín? Yeah. Is seachtain all ionach é. Beidir go muid beag ganín éagsúil ag senim in na barn dances ar na flút. Portaine an céad ceann eile agus bín chláras na féin ag seint ceol go minic ag Gildara ag Kiltíl agus seo port an céad port the Rakes of Kildare an Tanamatáir agus is porta a sein siad go minic sa Kiltíl agus an Goldfield an Tanamatáir an Dara ceann. Give me an E flat, I go wrong one. Okay. Hey, go. Couple of real Danish.
Tá muid táú scríon an counter seo fan na blianta fada ceannig do uncle pí talamh nach an le mucras an sin agus thug sé takeáling agus nervhí dad mar páiste bhí sé an sira agus an sin nervhí mis anóg bhí an seo sira chumá. Sílam hain nar hagadú go dtí an áte ní agan tú riomh tugann tú ráiste gcónaí tuis go ráte an speisiúlta é. Bhfuil mé le bucail an seo ar an cursa bhí sé duine an bhfeadóg stán Lúnasa ó Paris agus dúirt mé leis chun sa tháinig tú cho fada le seo. Dúirt sé well, dairg sé as an post agus bhí CD bhfeadóg stán ag an máthair sa bhaile agus bhí sé géisteach leis an CD seo agus dúirt sé right tá mé cúiríonn bhfeadóg stán a elam. So fuair sé etlán go Baile Cliath chu sé seach go Waltons ceannig sé bhfeadóg stán agus léim sé ar bus go dúnaáil dúirt sé bhfuil sé an stádéarnach a bhí ar an bus. Agus bhí sé an seo ar fá tamil fada, bhí sé an seo ar fá sé mín mar sin agus stelm sé anna chud cheol agus tagann sé an seo go minic fós sílam hain go mín daoine tacht ará a gcónaí. Trena muid cúpla Corn fifa? Corn fifa, yeah. Bhí sé go háling a bheith liv agus míle buchas comá le Ronan agus Siobhan agus Liam as an chuir thuirtíún a bhain seo nacht. Mar dermar bhí sé an speisiúlt a bhain an Shannon os choirdíine agus ledíine ríis so ní an blin crua. So gur míle magí. Sein muid gáitiún dearna go níos gáitiún a tá Shannon le na blinta seo na Dublin rias a glíon muid arthú. So yeah.
Bhí mis chun rud éigen a rá marall ar Dublin agus an seachtaigh teachtach dúirtar gan é a rá an seoach. There may not be chat again with the rock. Níl agah Maggie. ban sultas an dear an seachtaigh.